Azul, azul. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef le chemin de traverse akini yettwabnan. Atan xedmen-t dakini i temdint n Tizi Uzzu, rrif, amek i s-qqaren, le boulevard des 12, amek i s-qqaren, malheureusement, yesɛa isem nniḍen ɛla kulli ḥal. C'est formidable. Walaɣ l'APC xedmen-t umkan akini, ça permet aux gens vraiment d'aller d'un quartier à un autre. Les chemins de traverse akini i ddunit merra llan. Nekni dakini, les urbanistes heggan imekwan akka pour les chemins de traverse, mais malheureusement les résidents voisins squatten-ten, ɣelqen-ten d'une manière ou d'une autre. Ttbinen-d akka belli ɣelqen-ten. Ilaq l'APC ad teqleb akk fell-asen bac ad ten-id-terr akken ad tsemmeḥ i yimdanen, wid ileḥḥun f uḍar surtout, au lieu ad ttruḥun deg ubrid ar wayeḍ, deg ubrid ar wayeḍ, ad ttɛeddayen i les chemins de traverse, akka am akini, mi sxedmen les escaliers akini, yeqqel c'est propre, tzemreḍ ad traversiḍ, d lɛali, ad s-nini bravo, tanemmirt.